Helo, Sally Holland ydw i, a dwi'n athro cymdeithasol yn yr ysgol hon, a hefyd yn cyfarwyddwr cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant. Dwi'n gweithio gyda ein cymuned ysgol amrywiol i hyrwyddo perthyn ac ymddiriedaeth, ymdeimlad o gynefin i bawb, myfyrwyr a staff. Rydyn ni hefyd yn gweithio i nodi a thynnu rwystrau sy'n ymwneud â rhywedd, hil, anabledd, rhywioldeb a dosbarth cymdeithasol popeth wnawn ni. Hefyd, rydyn ni'n hyrwyddo Cymraeg i ddatblygu amgylchedd dwyieithog yn yr adran. Mae enghreifftiau o rai o'n gweithgareddau yn cynnwys sefydlu rhoi weithiau cymorth ar gyfer myfyrwyr a staff, sicrhau bod pawb yn cael yr hyfforddiant y maen nhw angen i nodi a deall gwahaniaethu, a gwella pa mor hygyrch a chynhwysol yw ein hadeiladau. Mae gyda ni ffordd bell i fynd, ond rydyn ni'n gweithio gyda egni pob dydd i cynnydd ar y materion hyn. Diolch am wrando.